Diolch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw, unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron, i ni'n cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti bresynoli dy hun yma yn ein plith. Tywall dy lan ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn oll drwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwych atgoffa fod ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3, ac hefyd blaen rybydd am ein oedfa ar gyfer y Pasg, sydd fel arfer yn cael ei gynnal ar nos Iau, cyn Gwener y Groglith, ac fe fydd Mr Geraint Jones o Drefor yn Pregethu. Gydwch ni nawr droi at air Duw, at lyfr yr Actau, Actau penod 28, ac yn dechrau darllen yn adnod 16. Felly Actau penod 28, ac yn dechrau darllen yn adnod 16. Eithyr pan ddeithom i Rifain y cynwriad a roddes y carcharorion at ben capten y llu, eithyr cynhadwyd i Paul aros wrtho ei hun gyda milwr oedd yn ei gadw ef, a digwyddodd ar ôl tridiau alw o Paul ynghyd y rhai oedd bennaf o'r Iddewon, ac wedi iddynt ddyfod ynghyd i fe ddywedodd wrthynt, ha wir frodyr, na wnaethum i ddim yn erbyn y bobl, na defodau a tadau, eto mi aroddwyd yn garcharor o Jerusalem i ddwylo'r Rhufeinwyr. Yr rhai wedi darfod fy holi a fy nasent fy ngollwng ymaith am nad oedd dim achos angau ynof. Eithyr am fod yr Iddewon yn dywedyd yn erbyn hyn, mi a yrwyd i apelio at Gesar, nid fel petai gennyf beth i achwyn ar fy nghenedl am yr achos hwn gan hynny y gelwais amdano chwi i'ch gweled ac i ymddiddan â chwi, canis o achos gobaith Israel ym rhwymwyd i ar gadwyn hon. A hwythau ddywed asad wrtho, ni dderbyniasom ni lythyrau o Judea yn dy gylch di, ac ni fynegodd, ac ni lefarodd neb o'r brodyr a ddaeth oddi yno ddim drwg amdana ti. Ond yr ydym ni yn deisif cael clywed gennyt ti beth yr ydwyt yn ei syniad o blegyd am y sect hon, y mae'n hysbys i ni fod ym mhob man yn dywedyd yn ei herbyn. Ac wedi iddynt nodi diwrnod iddo, llawer a ddaeth ato ef i'w leti, i'r rhai a tystiolaethodd ac yr eglurodd y fe deyrnas ddiw, gan gynghori iddynt y pethau am yr Iesu allan o gyfraith Moses a'r proffwydi o'r bore hyd yr hwyr. A rhai a gredasant i'r pethau a ddywedasid, a rhai ni chredasant. Ac a hwy yn anghytun a'i gilydd, hwy am dawsant wedi Paul ddywedyd un gair, mae da llefarodd yr ysbryd glân trwy Eseas y proffwyd wrth ein tadau ni, gan ddywedyd, dos at y bobl yma a dywed, yn clywed y clywch ac ni ddeallwch, ac yn gweled y gwelwch ac ni chanfyddwch, can isbrasawyd calon y bobl hyn, a thrwm y clwsant a'i clistiau, a'i llygad a'i geasant, rhag iddynt weled a'i llygad, a chlywed a'i clistiau, a deall ar galon, a dychwelyd ac i mi ei hiachau hwynt. Y bydded hysbys i chwi gan hynny, anfon iachawdwriaeth Duw at y cenhedloedd, a hwy a wrandawant. Ac wedi iddo ddywedyd hyn, ymadawodd yr Iddewon a chandyn dadl mawr yn ei blith. A ffôl ar hoes ddwy flynedd gyfan yn ei di ardrethol ei hun, ac a dderbyniodd bawb ar oedd yn dyfod i mewn ato, gan bregethu teyrnas ddiw, ac a thrawiaethu y pethau am yr arglwydd Iesu Grist, gyda phob hyfder yn ddi wahardd. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Dewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma cael dod ger dy fron ac yn dod yn hyderus gan yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am bob un cyfle i ni'n gallu dod i alw arna ti, yn gallu gwneud hynny yn ein cartrefi, yn gallu gwneud hynny wrth i ni deithio, wrth i ni fynd i weithio, wrth i ni hamddena, ond o Dduw i ni yn llawenhau am y cyfle o dod i'r di ac i gyd addoli i ddyrchafu dy enw ac i geisio dy wyneb, ac felly o Dduw yma i ni yn galw arna ti nawr o'r newydd i ddod lawr i'n plith, i ti i beri y bydd pob un ohonom yn gallu profi dy agosatrwydd, dy bresenoldeb yma, y bydde di yn cynhesu'n cylonau, madden ni os yw yn cylonau'n oeraidd, madden ni os ydyn nhw wedi crwydro tipyn ers y Sul diwetha, madden ni o Dduw am ein methiant cyson, ac i ni'n galw arna ti i ddod ac i gynhesu'n cylonau, y bydd yna lamu oddi mewn i'n cylonau wrth i ni ystyried ffordd iachawdwriaeth, wrth i ni ystyried maddeiant pechodau a bywyd tragwyddol,
o Dduw, gad i'r pethau yma i'n lloni ni. Gad i'r pethau yma lloni ni fwy na pethau gwag y byd. Madde ni o Dduw mor aml i ni roi gymaint o bwyslais ar pethau'r byd yma, pethau sydd dros dro, pethau tymhorol, ac yn gofyn i ti felly o Dduw i helpu ni i gadw'n golygon arna ti. I ni yn gofyn i ti fod yma gyda ni, helpa ni i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Gad i ni i wybod rhywbeth arbennig o ymweliad o'r nef. I ni yn cyflwyno bob un oedfa'r sil yma ac hefyd o Dduw yn y dyddiau a'r wythnosau sydd yn dod. I ni'n meddwl am ein hoedfa Pasg ac yn gofyn i ti i baratoi ar gyfer yr oedfa honno y bydd na baratoad ar dy was ac ar y neges ac ar y gynulleidfa hefyd. I ni'n gweddio o Dduw y bydd yna y waith mawr yn cychwyn yn ein plith ni ac mae dy enw di fydd yn cael ei ddyrchafu gorywch pob enw arall. Ni'n cyflwyno'n dinas i ti ac ein gwlad ac yn gofyn i ti wrth i ni weld yn gyson yr troi cefn sydd ar dy bethau di, ar dy ddydd di ac yn gofyn o Dduw i ti ddod lawr mewn ffordd bydd yn argyhoeddi pechaduriaid o'i cyflwr. Agor llygaid o Dduw y deillion iddynt weld eu hangen am Grist. I ni yn gweddio Dduw am y rhai sydd yn dioddau ac yn meddwl am yr holl ryfela ac ymladd a'r creulondeb sydd o'n cwmpas ni ac yn gofyn o Dduw. I ni'n gwybod mae un ateb sydd ac yr un ateb i bob un sefyllfa argyfyngus lle mae yna enaid tu allan i Grist ac yn gweddio o Dduw y byd ysbryd i ar waith yn dwy'n pobl at ti dy hun ac yn tywys nhw at droed y groes. Tyrd felly, bendithio ni nawr arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Rwy'n ni ganu emynydd 730, tydi sydd deilwng o llom can fy nghreuwr mawr am Duw, dyddoniau di o'm hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw. 730 yw'n ni sefyll uwch ni.
Fe fyddaw yn testyn o lyfr yr Actau, pennod 28 ac adnod 31. Actau 28 ac adnod 31, gan bregethu teyrnas Dduw ac athrawiaethu y pethau am yr arglwydd Iesu Grist, gyda phob hyfder yn ddiwahardd. Nawr, i ni yn sicr yn ddiolchgar am ddarpariaeth yr arglwydd ar ein cyfer, drwy roi dros y canrifoedd ei weision i gyhoeddi yr Efengyl. Ond ydyw ein llyfrau hanes ni. Falle dyma beth sy'n anffodus yn ein llyfrau hanes ni, ddim mor aml i chi'n cael yr miliynau o Gristnogion dros hanes y byd sydd wedi bod o fendith mawr i'r eglwys. Ond mae yna'n does cyfeiriad at weision yr arglwydd sydd wedi cael ei galw i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Ac i ni'n ddiolchgar i bob un sydd yn galondid i'r gwaith, ond yn ddiolchgar i'r rhai sydd wedi cael ei galw. A'r heini dros y canrifoedd, mae'n hyfryd ond yw i gallu darllen geiriau ar gweision yr arglwydd. Gweision fel J.C. Ryle, gweision fel Spurgeon, gweision fel Dr. Martin Lloyd-Jones. A'r heini gyd, i ni ddiolchgar i Dduw am bob un ohonynt. A fe ddylen ni fod yn ddiolchgar. Ond yr hyn sydd yn arwydd y cael o wir gweision yr arglwydd, ei bod nhw yn gwybod mai gweision ydynt, ac mai ei swyddogaeth yw cyhoeddi newyddion da o lawenydd mawr. Mai dyna yw yr hyn y maent wedi ei galw i'w wneud. Ei swyddogaeth yw cyfeirio eraill at un a ddaeth i ddarparu iachawdwriaeth iddynt. Pwyntio'r ffordd, ond nid yna nath y proffwydio, ond nid yna nath yr apostolion. Ond nid yna a wna gwir gweision yr arglwydd. Ac yn ymdrechu i beidio tynnu unrhyw sylw at yr hun. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n anodd. Mae natur dyn, natur ddynol yn llawn balchder ac yn aml pobl yn gorfod cyffesu ac i ni'n gorfod tystio i'r ffaith ei fod yn dramgwydd, i ni'n gwybod ein bod yn methu mor aml. Efallai lle mae mwy o'r cnawd yn dod allan. Achos mae'r gwas yr arglwydd yn gwybod mai pwyntio at un arall, dyna yw ei waith e. Ac wrth darllen llyfr yr Actau, gall rai feddwl bod Luc yn ysgrifennu biwgraffiad o fywyd Paul. Nawr ni'n gwybod yw biwgraffiad, s'dim byd o'i le ar hynny nag oes. Mae yn dda i'r eglwys cael darllen am fywydau gweision yr arglwydd. A petai yn fiwgraffiad, mi fyddwn ni'n meddwl, wel, does dim byd o'i le ar hynny. Ac byddwch chi'n gallu dadle, wel, a'i biwgraffiad oedd yr ail rhan o'r Actau am Paul, gan mai fe oedd y prif gymeriad yno, ond roedd Luc hefyd wedi deall wrth ysgrifennu'r hanes, wrth iddo fe i rhoi y geiriau yma lawr ar bapur fel petai. Yr oedd e'n gwybod beth oedd y neges yr oedd e am ei drosglwyddo. Mae nid hanes Paul oedd yn yr Actau, neu fe petai hynny wir, mi fydde wedi sôn fwy am ei farwolaeth dydyn ni'n cael yr hanes yna. A petai yn fiwgraffiad yn sicr i chi mi fydde yno. Petai Paul yw prif bwrpas yr Actau, mi fydde chi'n meddwl, wel bydde fwy o fanylion. Mi fydde ni'n gwybod beth ddigwyddodd iddo fe. Ar y diwedd o na yn hytrach. Yr hyn a gawn yw hanes nid un, ond hanes lledaeniad yr Efengyl. Ac onid yna be fydde Paul fod wedi eisiau. Mi fydde wedi eisiau i'r hanes cael ei osod lawr. Sut bu i'r Efengyl ledaeni. Ond nid yna sydd yn bwysig, a hynny dylse fod yn bwysig. Dyrchafu Iesu Grist, dyrchafu'r Efengyl, a roi'r hanes yno lawr ar bapur, a dyna sydd yn arwydd o cael fan hyn. Wel, i ni'n gweld ar ddiwedd y llyfr yma, hoffwn ni edrych ar y rhan olaf yma, a gweld sut pregethodd Paul i gynulleidfa, ac yn ail pregethodd yna'r Efengyl, ac yn olaf fe pregethodd e'n hyderus iawn. Felly yn gyntaf, fe pregethodd Paul i gynulleidfa arbennig. Yr oedd Paul yma yn y carchar. I ni'n gwybod mai mewn llety wedi ei logi ydoedd, ac i ni'n gwybod roedd milwr yno, adnod 16. Eithir pan ddeithom i Rufain, y cynwriad a roddes y carcharorion at ben capten y llu, eithir cynhadwyd i Paul aros wrtho ei hun gyda milwr oedd yn ei gadw ef. Mae e'n garcharor. Mae e'n gaeth. Dyw e ddim yn rhydd i fynd fel ag ymynau. Ond i ni yn gweld o mae e mewn rhyw lety. Ac yma yna filwr yna
gydag Yno, yr arhosod yn garcharor ac eto, allwch chi ddadle hefyd ni bu Paul mewn cystal amgylchiadau ers blynyddoedd. O leia gallu'r dweud yr oedd nawr ganddo gartref clyd. Doedd hyn ddim wedi bod ers amser hir. Doedd Paul ddim wedi cael cartref fel hyn am beth amser. Ac hefyd fe gafodd y ddiogelwch, yn garcharor, fe gafodd y ddiogelwch o grafangau'r Iddewon oedd allan am ei waed. Actau 20 ac adnod 19 yn gwasanaethu'r arglwydd gyda phob gostyngeidrwydd a llawer o ddagrau a phrofedigaethau, yr rhai a ddigwyddodd i mi trwy gynllwynion yr Iddewon. Ond nid yw'r hanes yn parhau. Sawl gwas yr arglwydd gellir dweud pethau tebyg. Pobl yn cynllwynio yn erbyn gweision yr arglwydd ac yn peri dagrau ac yn peri gofid, profedigaethau, yn peri loes. A dyna oedd hanes Paul hefyd. Ac yr oedd e'n gwynebu atgasedd i elynion, oedd allan am ei waed e, roedden nhw allan eisiau cael gwared ar Paul, a dyna beth oedd yn wir, ond nawr yr oedd e'n garcharor, a mae'n hyfedd i ddweud, roedd e mewn cartre cnid. Roedd ganddo leti, roedd ganddo hyd yn oed filwr, gallech chi bron iawn o dweud, milwr i edrych ar ei ole. Nawr wrth gwrs, milwr i gadw yn garcharor oedd e, ond o fewn rhagluniaeth, gellir dweud, dyna chi ddarpariaeth gafodd Paul yn y carchar. Pan yn meddwl am y dioddef a brofodd Paul dros ei weinidogaeth, gellir dadle roedd y cyfnod yma yn y carchar yn gyfnod arbennig gan yr arglwydd, yn ei ragluniaethau. Efallai byddwn ni yn teimlo'n rhwystredig petawn ni yno ar y pryd, neu petawn ni yn sefyllfa Paul. Efallai cael ein temtio i gwyno, efallai cwyno am y cadwynau cwyno, ein bod ni mewn fel cyfnod o glo. Ni'n gallu dweud rhywbeth am hynny, cael ein carcharu i'r cartref, ond nid ni wedi profi rhywbeth tebyg. Ac efallai yn dechrau cwyno, sawl un sydd wedi cwyno yn ystod y cyfnod yma. Efallai wedi bod yn nghlô yn ei cartrefi ei hun, fel roedd Paul, roedd e'n garcharor yn ei leti ei hun. Doedd e ddim yn gallu mynd a dod, ond sut oedd Paul yn edrych ar y sefyllfa yma? Sut byddwn ni'n edrych ar y sefyllfa yma? Sut i ni wedi edrych ar y sefyllfa ni wedi cael yn barod dros y 2 flynedd diwetha? Ac yn meddwl, mae'n anodd, mae'n gaeth, dwi'n mynd gweld pobl a hyn a'r llall. Ac eto ddim yn meddwl, pa ddaioni fedri dod o hyn? Pam fy mod yn y sefyllfa yma? Beth yw pwrpasau, cynlluniau Duw yn yr holl beth? Efallai bydd y rai yn dweud, efallai bydd y rai yn edrych nôl ar yr hanes yn meddwl, dyna i chi biti. Ac yn cwyno, roedd y Paul methu teithio mwy i Lrods'r Efengyl. Dyna i chi dristwch, mae pobl yn dweud. Doedd e ddim yn gallu mynd allan a siarad â pobl ar y stryd. Doedd e ddim yn gallu mynd allan o dre i dre, a oedd yn gyfnod anodd iddo fe, yn gyfnod triennus yr eglwys. Mae'n ofnadw o beth. Falle byddai wedi gallu mynd i weld a lawer i le, ac am gyfleoedd i bregethu iddynt. Beth am y sefydliadau byddai wedi gallu gosod yn ei le? Dychmygwch, petai e ddim yn garcharor. Yno am y 2 flynedd honno yn ei leti ei hun. Dychmygwch y pwyllgorau byddai wedi gallu mynychu. Dychmygwch y pethau byddai wedi gallu dechrau. Rhyw gwmni fan hyn, a rhyw bwyllgor fan na, a rhyw sefydliad fan hyn, ni helpu hwn a helpu'r llall, ond yn lle ni wedi cael ei gadw'n gaeth. Byddai'r rhai'n gallu dweud, dychmygwch yr eglwysi byddai wedi sefydlu pedai Paul wedi cael parhau i deithio yn ystod y 2 flynedd. Ond nid ydyn ni yn dweud petai gwas yr arglwydd wedi cael aros gyda ni am rai blynyddoedd. Ni'n dweud yn dydyn ni. Dwi di ddweud e. Dwi'n cofio'r cyfnod. Dwi'n cofio'r cyfnod pan bu Lloyd Jones farw ac yn meddwl, pam? Pam bu rhaid i Lloyd Jones farw yn ei 80au cynnar? Byddai 10 arall wedi bod o lot o help i ni. Cofio pan bu yn had farw, meddwl, dydyn ni ddim wedi manteisio ar ei weinidogaeth fel ag y dylsyn ni. Ac yna gweld rai eraill yn mynd a cael ei galw adre, ac chi'n meddwl, pam o Dduw rwy ti'n cymryd y bobl yma adre? Pam mae angen nhw nawr yn ni?
Chydig o mwy o flynyddoedd. Dychmygwch y daioni, y lles fydd yna. Dychmygwch y help bydda fe wedi bod. Ac mae yn anodd yn dydy. Dydyn ni ddim yn gallu deall rhagluniaethau Duw. Ond oni dyna sut o mae'r arglwydd yn gweithio yn ei rhagluniaethau. Rhagluniaeth fawr yn ef, mor hyfedd yw, mae'n hyfedd, dydyn ni ddim yn ei ddeall e. Mae'n anodd i ni ymgyffred. Pam bu Paul aros am 2 flynedd yn gaeth pan bydda wedi gallu gwneud gymaint mwy i'r eglwys fore? Mae ffyrdd yr arglwydd cymaint uwch ac yn well na'n ffyrdd ni ond ydynt. Yma i ni'n gweld i'r llety yma, carchar yma. I'r carchar yr oedd Paul yn ddier, mae cartref Clud oedd am 2 flynedd, yr oedd nawr wedi cael ei droi yn deml ac yn eglwys fach, ond mi roedd yn eglwys o'r llety honno cyhoeddwyd yr Efengyl am ragluniaeth fawr yn ef. Ni ataliwyd ei geg, ni rwystrwyd Paul rhag ddweud a gwneud yr hyn roedd e fod i wneud. Dyna beth sy'n bwysig. A nath e ddim gwastraffu'r amser trwy gwyno, fe nath e ildio i ragluniaeth fawr yn ef. Mae yn hyfedd yn diwedd. I ni'n gallu gweld sefyllfaoedd, i ni'n gallu gofyn, pam i ni mewn sefyllfa fel hyn nawr? A dwi'n aml yn euog o hynny, ac ambell rhaid mae'n troi'n bechod, ac yn sicr mae'n anghywir, yn dod lan fan hyn, ac yn meddwl, pam o Dduw, i ni'n gorfod bod mewn cyfnod mor anodd, lle mae gymaint o bobl yn troi cefn ar yr eglwys, lle mae gymaint o bobl yn dod ar ryw efengyl fwy modern a llawn hwyl, a maen nhw'n llwyddo, ac i ni'n methu, pam bod hynny'n wir? A beth, i ni'n cael ein temtio i roi'r ffidil yn y tôn, dydyn ni? Ond dwi ddim yn gallu meddwl am eiliad y fi Paul gwyno yn yr carchar, yn ei leti a milwr yna, yn ei rwystro fe rhag fe mas, ac yr oedd yn gallu meddwl mae'r holl bethau bydde wedi gallu gwneud. Ond na, yn rhagluniaeth fawr yn ef, yr oedd yn gaeth yno, yn ei leti ei hun. Ond sylwch, ni ataliwyd ei gegau. Ond nid yna beth mae'r byd am wneud. Maen nhw am atal ein cegau ni rhag pregethu ffordd a chawdwriaeth. Ond nid yna beth mae'r proffeswyr gwag am i'w wneud. Dydyn nhw ddim eisiau clywed y gwir Efengyl. Mae yna lawer i broffeswyr eisiau clywed yr Efengyl. Mae nhw eisiau cael yr yswiriant ysbrydol ac i ni roi sêl bendith ar eu bydolrwydd nhw ac i ddweud, mi rwy ti wedi dweud y fod i'n Gristion ac yn credu nes i Grist ac rwy ti yn mynd i'r nefoedd a does dim ots beth ti'n credu, does dim ots sut ti'n addoli, does dim ots sut ti'n byw. Dyna beth maen nhw eisiau ni ddweud. Dyma'r pwysau sy'n cael ei rhoi arno ni yn y pulpit. Dywedwch wrth bawb, proffes yn unig sydd eisiau. Dyna beth maen nhw eisiau ni ddweud. Dywedwch wrth bawb, sdim ots sut mae unrhyw gapel yn addoli, cyn belled maen nhw'n addoli rhywbeth am Iesu Grist. Dyna beth maen nhw eisiau ni ddweud. Be maen nhw eisiau ni ddweud, sdim ots le chi'n mynd ar nos Wener, sdim ots beth chi'n neud gyda'ch amser hamdden, sdim ots beth yw'ch moesau chi, sdim ots am y peth yna, cyn belled bod chi'n dweud eich bod chi'n pwyso ar Iesu Grist. Mae popeth yn iawn yn ôl pob sôn. Ac maen nhw am atal cegau y rhai sydd yn dweud yn wahanol. Ac i bob ymddangosiad maen nhw wedi llwyddo yn dydyn nhw. Ond chi'n gwybod beth? Does dim ots beth yw'r ymddangosiad. Does dim ots beth mae'r rhain yn ei ceisio ei wneud. Sdim ots pwy maen nhw'n trial tyweli. Does dim ots beth yw'r sefyllfa. Does dim ots bod 15,000 o bobl yn rhedeg ar hyd y strydoedd Caerdydd bore yma. Ac i ni'n edrych mor wan, yn croesi'r lôn, yn edrych yn ein siwt di sil pan mae pawb yn rhedeg. Sdim ots bod ni'n edrych mor ddinod. Chi'n gwybod pam? Mae Duw yn ei ragluniaeth fawr yn ef yn gallu dod dros hyn i gyd. Mae e'n gallu dweud y gair. Ac am y tro, mae e am i ni fod yn wan, ond mae e hefyd am i ni bwyso arno fe. Mae am i ni troi'n golygon. Oddi ar ein sefyllfa pitwn ni ac i ddyrchafu ein llygau tuag at y mynyddoedd pam o'r lle y dawf yng Nghymorth. Dyna pham. Mae Duw yn abal i weithio yn ei ffordd ef, yn ei amser ef, ac efallai fyddwn ni 20 mlynedd arall, a chynulleidfa bron iawn allwn ni ddim i alw yn gynulleidfa. Ond chi'n gwybod beth? Os mae dyma yw ewyllus yr arglwydd, yna rhaid bod yn ffyddlon. Mae yna lawer yn droes ar hyd a lled ein gwlad fach ni, cynulleidfa bach wedi bod yn ffyddlon ers degawdau. Ac fe fyddan nhw'n ffyddlon trwy ras Duw, am amser i ddod tan i Dduw ddod ac ychwanegu'r fendith. Yr anelu i geisio taweli cegau pobl fel Paul.
Mae'r arglwydd goriwch y cyfan. Y cydwyn ni Paul, y carcharu, ni ataliwyd ei geg, na'i waith ysgrifenedig, oddi yno ysgrifennodd Paul epistolau amryw lythyr at yr eglwysi, sydd wedi bod yn ffordd mae'r arglwydd wedi achub miliynau ers hynny. Pwy sydd yn dweud dyna biti i Paul wastraffu 2 flynedd yn y carchar? Tra yno am y 2 flynedd, gafodd gyfnod i orffwys y corff yn do, gafodd gyfnod i cael tywelwch, i gallu cysgu yn y nos, na fydd yna'r Iddewon yn dod ac yn ceisio ei ladd gafodd gyfle i ysgrifennu ac i ganolbwyntio ac i galanogi ac i gefnogi. O, dyma beth ddigwyddodd yn ystod y 2 flynedd. Am fendith gafodd yr eglwysi, cawsant eiriau o her ac o galondyd, cawsant eiriau o'r Efengyl a'r bapur, ond hefyd am fraint. Sylwch hwn, dychmygwch y milwr oedd yn gyfalu am Paul, a bydde yna wedi bod amryw filwr tybiwn ni. Fe ddywedodd un awdur am arhosiad Paul, yr oedd yn sicr mai nid am y tywydd byddai Paul a'r milwr wedi sgwrsio. Lle chi ddychmygu'r peth? Dyna falle beth fyddwn ni'n dieddol o wneud, yn siarad am y tywydd i ddechrau gyda'i. Ond beth oedd yr awdur yma'n dweud, yr oedd Paul, bydde fe ddim wedi gwastraffu amser yn siarad am y tywydd. Yr oedd na filwr yna, bore a nos, ac mi bydde Paul wedi siarad ar milwr. Ac yna, allan ni weld, y bydde trwy ras Duw y milwr yn dod i gredu, ac yna fe'n mynd i rhywle arall, ac yn lledaenu'r Efengyl, a bydde milwr arall yn dod, a Paul yn dweud oedd y fe'r Efengyl, a fe'n dod i gredu, a fe'n mynd i rhywle arall, lle roedd na ganodd o filwyr, ac yn lledaenu'r Efengyl. Wel, dyna i chi ffordd cyffroes. Cyflwynodd Paul ffordd iachawdwriaeth, am botensial, am ledeiniad. Adnod 30 a 31, a Paul a arhoes 2 flynedd gyfan yn ei diardrethol ei hun, ac a dderbyniodd, sylwch, oedd e'n wastraff amser, ac a dderbyniodd bawb ar oedd yn dyfod i mewn ato. Yr oedd croeso i bawb cael dod ato i'r llety. Gan, be nath e? Gan bregethu teyrnas Dduw ac a thrawieithu y pethau am yr arglwydd Iesu Grist gyda phob hyfyder yn ddiwahardd. O, dyna i chi gyfle. Trwy ragluniaethau Duw anfonodd pobl at Paul i glywed y neges, ac yno ni garchar parhodd yn ffyddlon i'w alwedigaeth fe bregethodd yr Efengyl. Mor aml dydyn ni ddim yn deall pan bod yr arglwydd yn caniatáu rhai pethau i ddigwydd. Mae rhaid i ni gyfadde. Dwi'n siŵr byddwn ni gyd yn dweud yr un peth. Dydyn ni ddim yn deall pam bod rhai pethau yn digwydd. Pam y siomedigaethau, pam yr gwrthwynebiad, pam y diffyg diddordeb, pam nad yw pobl ddim hyn yn fod yn dod i un oedfa, pam mae dim ond noson o garolau ni'n gweld ambell un yn dod mewn i'r cwrdd. Pam felly? Ac ni'n gofyn ac yn holi. Pam bod yr arglwydd yn caniatáu y pethau yma? Ac falle ni'n ofni gall hyn effeithio lledaeniad y gwir Efengyl. Ni'n gweld llefydd eraill yn llwyddo. Ni'n gweld llefydd ysgafn iawn yn llwyddo i cynulleidfaoedd nhw'n fawr. Ac ni'n gweld y ffordd maen nhw'n cyhoeddi. Ac i chi'n meddwl, wel, dyw'r Efengyl llawn ddim yno. Does dim sancteiddrwydd yna mewn addoliad na bywyd. Mae yna rhyw hybu bydolrwydd, a chi'n meddwl, pam bod hyn? A pam i ni'n edrych mor wan, ac maen nhw'n gallu dweud, edrychwch arno chi, wrth gwrs bod chi ddim yn llwyddo, edrychwch ar eich methiant chi, ac maen nhw'n gallu pwyntio'r bys, ac i ni'n gallu eistedd ar y meddwl, wel ie, mae hwnna'n wir. Ond yna ni'n cofio am ragluniaeth fawr y nef, ac yna ni'n cofio am nerth yr holl alluog, ac yna ni'n cofio fe na Duw lwyddo ni bwrpasau hyd yn oed tra fod Paul yn garcharor ac fe ledaenodd yr Efengyl, fe bregethodd yr Efengyl. Gyda chi symud ymlaen, pregethodd Paul yn glir yn dod, fe bregethodd yr Efengyl, ni ataliodd ei geg rhag cyhoeddi neges bwysicaf oll. Pwy bynnag a ddath ato fe bregethodd iddynt, ond cadwodd yn ffyddlon i'r hyn yr anfonwyd i'w wneud. Gan bregethu, be nath e bregethu? Gan bregethu teyrnas Dduw
ac athrawieithu y pethau am yr arglwydd Iesu Grist gyda phob hyfder yn ddiwahardd. Hyn oedd yn wir am Paul. O'r adeg hynny ar y ffordd i Ddamascus, pan daeth o dywyllwch i oleini'r Efengyl, iddo bregethu un peth. Fe bregethodd Iesu Grist yn unig. O na fydde'r eglwys yn gwneud hynny eto. Bron iawn mi fyddwn ni'n dweud, byddwn ni'n hoffi petai pob un neges sydd yn cael ei ffregethio nawr ymlaen yn bregeth neges yr Efengyl. Nawr wrth gwrs mae angen athrawiaeth ac gellir dod o fe mewn, ond bydde dim problem gen i o gwbl petai na bob un yn canolbwyntio ar bregethu sut i chi'n dod yn Gristion. Beth yw ffordd iachawdwriaeth? Achos beth yw hwnna? Crist croeshoeliedig. Dyna oedd neges Paul, ond mae yna rhywbeth i digwydd heddi. Ni'n pregethu beth yw barn y Cristion ar hyn, beth yw barn y Cristion am y llall, am yr amgylchfyd, a sut i ailgylchu. A mae pob math o bethau'n cael ei pregethu yn yr eglwysi, sut i ni fod i edrych ar ôl y tlawd. Wrth gwrs, mae'r pethau yna gyd yn dderbyniol, yn answyddogol, yn ein sgwrsio o ddydd i ddydd, ac i ni am helpu bobl yn sicr i chi. Ond dyma yw'r neges bwysicaf oll. Iesu Grist ac wedi groeshoelio. 1 Corinthiau 2 adnod 2. Canys ni fernais i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist a hwnnw wedi ei groeshoelio. Gai ddweud hwnna to, achos dwi'n ambell waith, ydy ni yn ein gwlad fach ni wedi deall yr adnod yma. Canys ni fernais i mi wybod dim. Gwybod dim byd yn eich plith, ond un peth, ond Iesu Grist. Ac am beth o'r oedd yn mynd i bregethu am Iesu Grist? A hwnnw wedi ei groeshoelio. Arwyddocad Iesu Grist. Pwy oedd Iesu Grist? Pam y dath Iesu Grist? A pam bu rhaid iddo farw ar y groes. Ond dyna yw'r thema. Fe all fod wedi pregethu am anghyfiawnderau'r system gwleidyddol bryd hynny. A falle byddwch chi'n gallu meddwl bod na le ganddo fe. Gall fod wedi dweud am yr anhegwch oedd yn bodoli tuag at rai fel fe, yn cael ei carcharu am ddim reswm. Doedd e ddim yn iawn. Roedd yn anghyfiawn fod Paul wedi cael ei carcharu. Hawliau dynol. Mae rhaid chi rwystro hyn. Mae rhaid i ni siarad am y peth, mae rhaid i ni protestio, mae rhaid i ni lobio, mae rhaid i ni ysgrifennu lawr ar ryw ddogfen, a roi rhestr o enwau anfon neu'r llywodraeth, ac yn dweud, dyw hwn ddim yn iawn, mae nhw'n anghywir. Dwi'n yn clywed dim byd o'r fath gan Paul. Gall fod wedi protestio am dwyll a thrais o fewn arweinyddiaeth y wlad. Ond nid yna wnaeth, yn gyntaf sylwch fe bregethodd fe gyhoeddodd, nid mater o drafodaeth yw hyn. Dychmygwch beth awn ni'n dweud heddi. Beth am ni cael trafodaeth am y peth? Beth ofnadw, o'n i dos na llawer i le yn cael trafodaeth am y peth. Lla ddweud hyn, oedd chi does dim bwriad gen i fan hyn ar bnawn dydd Sul i cael trafodaeth. Does dim trafodaeth. Dydw i ddim eisiau gwybod beth yw eich barn chi. Dydw i ddim eisiau gwybod beth yw fy marn i. Dydw i ddim eisiau gwybod beth yw barn yr diwynyddion. Dydw i ddim eisiau gwybod beth yw barn y capelwyr. Dwi'n gwybod beth yw'r broblem. Y broblem yw pechod. A dwi'n gwybod beth yw'r ateb. Iesu Grist. Does ddim eisiau trafodaeth. Beth sydd eisiau ni wneud yw pregethu. Mae eisiau ni ddweud oedd bobl. A mae eisiau ni ddweud oedd bobl byddwch dawel. Chi'n cael eich llais wedi clywed ym mobman. Mae'n fyd ond diw e heddi. Lle mae pawb yn meddwl fod hawl dyn nhw cael eu llais wedi clywed. Mae pawb yn dweud bod gennym ni lais. Ac wrth gwrs ar un lefel mae hwnna'n ddigon teg. Chi'n gwybod beth? Pan mae'n dod i ffordd iachawdwriaeth, does dim trafodaeth. Mae yna gyhoeddi gair Duw. Mae cyhoeddi beth mae Duw wedi rhoi yn ei air. Mae un ffordd sydd i'r nefoedd, a hynny trwy Iesu Grist. Fe gyhoeddodd Paul. Fe ddatganodd Paul o air Duw. Fe gyhoeddodd i'r dall, i'r ysbrydol meirw, beth oedd ei hangen enfawr. Fe gyhoeddodd ein bod yn aelodau o deyrnas o dywyllwch. Dyna beth sydd eisiau. Dyna'r neges sydd eisiau. Mae eisiau pwysleisio hyn. Mae pob un a aned yn cael ei geni yn aelodau o deyrnas o dywyllwch, yn ein pechod,
ac ein bod yn bell o deyrnas Dduw. Dyna beth sydd eisiau. Roedd Paul yn pregethu teyrnas Dduw. Mwyn pregethu teyrnas Dduw, roedd rhaid iddo pregethu am deyrnas yr un drwg. Roedd rhaid iddo fe ddweud ydych chi ddim yn aelodau o deyrnas Dduw. Fe bregethodd sut deyrnas oedd teyrnas Dduw. Fe bregethodd am sut un oedd Dduw. Fe bregethodd am ei sancteiddrwydd am ei byrdeb am ei berffeithrwydd mae cyfiawn oedd yn ei holl briodoleddau. Fe bregethodd Paul nad oedd modd i un enaid cael mynediad i deyrnas Dduw. Dyna beth fydde wedi dweud oedd y milwr wrth ei leti. Mi fydde wedi dweud oedd y milwr, mi rwy ti'n bechadur. Mi rwy ti'n golledig. Mi rwy ti ar y llwybr llydan. Ond wyt ti'n gwybod beth mae yna deyrnas Dduw. A dyma pam dath Iesu Grist i'r byd. Ond wyt ti ddim yn aelod o teyrnas Dduw. Fyddi ti ddim yn mynd i deyrnas, fyddi ti ddim yn rhan o'i deyrnas e. Ac mi fydde Paul wedi esbonio y rheswm am hynny, am ei bechod. Mi fydde wedi egluro beth oedd ei bechod. Mi fydde wedi egluro pa mor bwerus yw pechod. Hyd yn oed 2000 o flynyddoedd yn ôl yr un oedd y broblem pryd hynny. Mi fydde wedi gallu esbonio i'r milwr ac unrhyw un a ddath i'r tŷ, i'r llety, i'w wrando am yn pregethu. Mi fydde wedi gallu darbwyllo arnyn nhw eu bod nhw'n bechaduriaid. Eu bod nhw'n dod mor fyr o safon yr arglwydd. Ac yna, mi fydde wedi pregethu'r newyddion da. O fe ddywed sut bod modd i ni adael teyrnas yr un drwg. O dywyllwch a dod i deyrnas Dduw. Sut allwn adael y llwybr llydan sydd yn arwain at istriw a chamu'r llwybr cul. Beth wedi egluro o'r cyfan? Sut allwn ddod o sefyll ar dywod yn suddo i sefyll ar graig yr oesoedd. Ac fe nath fe pwyntiodd at Grist, fe bregethodd Iesu Grist am y ffaith iddo adael ei gartref yn y nef. Dyna be fydde Paul wedi dweud. Mi fydde Paul wedi dweud wrth y milwr ac o bawb a ddath, fe ddath Iesu Grist o'r nef a'i enni'n faban. Ac fe ddath ei bwrpas, fe ddath yma iddo wneud rhywbeth erin mwyn i iddo ddod i, fe nath ddod i fyw bywyd perffaith i gyrraedd y safon. Yn ein lle, achos fedrwn ni ddim wneud beth wedi esbonio wrth y milwr. Dwi ti ddim yn mynd i gallu fod yn ddigon da i wneud unrhyw beth. Heb sôn am cyrraedd y nefoedd, ond mae Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn dyledu. Does dim modd i ti wneud hyn. Fe gadwodd Crist y gyfraith yn llwyr. Daeth mwyn i'r byd yma mwyn cymryd y gosb i ni'n ei heiddi ar y groes. Dyna be nath e. Fe talodd Crist y pris yn llwyr am ein rhyddid ar y groes. Yno fe gosbwyd yn ein lle ni. Dyna be fydde Paul wedi dweud wrth yr rhai yn dod i'w wrando arno fe. Mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb hefyd. Mae wedi darparu y perffeithrwydd sydd yn angenreidio. Mae wedi cymryd y gosb ac mae'n gorchuddio chi'n llwyr a'i glogin o gyfiawnder Fe ddywed wrthynt mae teyrnas a oedd yn trigon i celonnau a doedd bydde wedi esbonio na iddynt. Ond dyna oedd y problem yr Iddewon, roedden nhw'n chwilio am ryw fyddin, roedden nhw'n chwilio am ryw bobl a'i arwen nhw, ac yn meddwl mae'r Meseia oedd hwnnw, doedden nhw ddim wedi deall, mae teyrnas oedd yn trigo yn eu cylonnau, oedd trwy ras, trwy ffydd, a oedd yn rodd o Dduw, bydde wedi egluro hwnna iddyn nhw. Bydde wedi egluro wrth y milwr, a pawb a ddath i'w di, i'w rando nhw. Mi fydde wedi dweud wrthyn nhw, dyw e ddim yn rhywbeth gweledol, dyw e ddim yn rhywbeth materol, dyw e ddim yn rhyw deyrnas deiarol, economaidd, dim o'r fath. Fe ddwedodd wrtho, mae yn deyrnas yn y galon. Ac i chi'n cael dod yn rhan o hwn trwy ras a trwy ffydd, ac y mae'r ffydd yn rodd gan Dduw. Ac mi fydde Paul wedi dweud, rhaid i chi ddod at droed y groes. Mi fydde chi wedi gorfod gwybod hynny. Mi fydde wedi dweud wrthyn nhw. Mwyn derbyn yr hodd yma, mwyn cael camu o deyrnas tywyllwch i oleuni, mae'n rhaid i chi ddod at y groes. Mae'n rhaid i chi ddod at droed y groes, achos yno mae Iesu Grist yn delio gyda'r cyfan. Yno mae'n cymryd eich cosb chi, ac mae'n cymryd eich pechod ac yn ei hoelio i'w groes. Ac yno mae ei waed yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. O, dychmygwch yr oedfan bydde wedi bod yn y llety yna, gyda'r milwr yn gwarchau'r drws. Dyna i chi oedfan. Wel, yn olaf, fe bregethodd yn hyderus, adnod 31, gan bregethu teyrnas Dduw ac athrawieithu y pethau am yr arglwydd Iesu Grist gyda phob hyfyder yn ddiwahar. O, dyna chi eiriau
gyda phob hyfder yn ddiwahardd am gyffroes, am fendith. Rhoddwyd yr hyder yma iddo. Rhoddwyd y nerth iddo. Rhoddwyd rhyddid iddo. Ond nid dyna beth ni'n gweddio yn bob oedfa. Gellir dweud i olynion fod o'i amgylch i'r Iddewon, i'r Rhufeiniaid. Ond dal ni rwystrwyd Paul rhag pregethu. Mor aml yr un drwg yn ymosod ac yn ceisio rhwystro cyhoeddiad yr Efengyl. Fe ddaw ar rhwystrau personol, ond nid yw yn digwydd dro ar ôl tro. Wythnos diwetha, ni'n meddwl, dath y Covid yma, ni'n meddwl, o'n i wedi paratoi pregeth, pam bod hyn yn digwydd? Ond dydw i ddim yn gwybod. Yr unig beth fi'n gwybod yw'r rhagluniaeth fawr y nef yn peri, nad oedd modd bod yma. Ac yna efallai, pam roed recordiad o bregeth arall ymlaen. Ond efallai bod y bregeth yna, efallai bod yna rhyw adnod, rhan o'r adnod, yna oedd angen i rywun i glywed to. Efallai bod y neges yma fod ar gyfer rhywun oedd yn mynd i wrando heddi. Dydw i ddim yn gwybod. Be dwi yn gwybod yw'r rhagluniaeth fawr y nef. A fod yna bwrpas i pob dim. A pan mae'n cynlluniau ni'n cael ei gwasgaru ac i ni yn gwan obeithio, i ni'n cofio hyn, yma'r arglwydd yn holl alluog. Mae'n gyffroes, ond yw e? Fe gafodd e ryddid, fe gafodd e nerth. Ac yr rhwystrau personol, yr amgylchiadau sydd yn dod ar ein traws ni, yr ymosodiadau, yr siomedigaethau. Mae siomedigaethau yn enfawr. Rhyw ddydd y caiff pobl wybod faint yw effaith siomedigaeth ar weision yr arglwydd tra'n paratoi pregeth. Mae'n anferth. Pan ych chi'n cael eich siomi, pan ych chi'n cael eich digaloni, pam yna wrthwynebiad, mae'n anodd, ond mae'n anodd ar fore llun i ddod ac i ddechrau paratoi eto ac yn meddwl beth dwi'n mynd i ddweud, sut dwi'n mynd i ddweud, ac mae pob math o feddyliau yn dod, ac mae hyn yn peri ni fod yn wan am gyfnod, ac yna cyhyddiadau, pob math o cyhyddiadau, mae gweision ar arglwydd wedi cael, bydde Paul wedi cael cyhyddiadau, allai ddim dweud oeddech chi faint o cyhyddiadau, bydde pobl yn dweud, yng nghyfnod yn had yn pregethu, un ar ôl y llall, yn rhy hyn, yn rhy llall, ddim yn ddigon o hyn, ddim yn ddigon o'r llall, rhy uchel, rhy dawel, rhy hir, rhy fyr, pob math o bethau. Achos doedden nhw ddim yn licio'r neges, doedden nhw ddim yn licio'r Efengyl, doedden ddim yn caniatáu iddyn nhw cael pleserau chwant y cnawd. Ond sylwch hwn gyda Paul, ni lwyddodd yr un o'r siomedigaethau hyn, yr rhwystrau hyn. Achos fe barhaodd i gyhoeddi'r neges gyda phob hyfrder yn ddiwahardd, nid oedd yn erbyn y gyfraith bryd hynny iddo Pregethu'r Efengyl, ac felly gafodd y ryddid felly bregethu. Ond sylwch, mae yna fwy na hynny, ond oes fe gafodd e ryddid trwy nerth yr ysbryd glân, dyna chi ryddid gafodd e. Yr oedd y rhwyddianeb yma, yr oedd yr arddeliad yma, yr eneiniad yma ar Paul, ond oedd yno yn ei leti bach clud. Dyna chi bresenoldeb dwyfol oedd yno. Eneiniwyd Paul, fe ddath y neges yn eglur a phwerus, fe bregethodd ag awdurdod. Mae dyma oedd y ffordd, yr unig ffordd. Dyna be gafodd Paul. Dwi ddim yn rhywbeth naturiol, dwi ddim yn rhywbeth ddynol, yr oedd yn rodd, fe ddath yr arglwydd lawr ar y llety, ac fe ddath presenoldeb Duw, ac yno fe eneiniwyd i bregethu ar hyddid. Dyna beth ni'n gweddio amdano, dyna beth sydd angen ar hynny. Mae angen yr ysbryd glân dod lawr ac i nerthu. Ni newidiodd Paul ei neges o ofn yr Iddewon. Dychmygwch hyn, pregethodd Paul mae yr Iesu oedd y Crist. Gallai rhai fod wedi dweud, dyw hwnna ddim yn ddoeth iawn. I bregethu mae Iesu Grist oedd y Meseia i'r Iddewon. Ond iddynt wrthod yr Iesu fel y Meseia, fe bregethodd Paul ag awdurdod mae yr Iesu oedd y Meseia. Yr union beth doedden nhw ddim eisiau clywed. Ond ni newidiodd Paul ei neges, fe bregethodd Iesu Grist. Yr un a eneiniwyd gan Dduw, yr un anfonwyd gan Dduw o'r nef. Fe bregethodd beth oedd angen arnynt. Fe bregethodd yn hyderus, yn nerthol ac awdurdod am Iesu Grist. Sylwch, mae nid Cesar oedd ei harglwydd. Dyna'r broblem y pryd hynny, yr oedd pobl yn goffod addoli a plygu a galw'n arglwydd, yr arweinwyr y gwledydd yma.
Ond be pregethodd Paul? Mae Iesu Grist oedd ei harglwydd. Dyna be nath Paul pregethu, doedd dim ots gyda fe. Mi fydde pobl wedi dweud, mi fydde'r Rhufeiniaid wedi disgwyl math arall o neges. Ond na fe at Paul at y broblem. Fe ddwedodd e, gall Cesar ddim fod yn arglwydd i chi, dim ond Iesu Grist sy'n ei gallu bod yn arglwydd. Ac felly fe pregethodd e beth oedd angen iddynt glywed. Am gyfnod tebyg eto. Am i ni ymddiried yn rhagluniaethau'n harglwydd Iesu Grist. Mor anodd yw hi heddi. Mor dywyll yw y sefyllfa. Mor unig yw y safiad. Ac mor wan yr ymddangoswn. Ymddiriedwn ni yn yr un sydd yn holl alluog. A bydd ef yn rhoi'r hyder i ni gyhoeddi'r Efengyl. Ond nid yna'n gweddi ni. Y cawn yr hyder i gyhoeddi ffordd a chydwriaeth. Ond hefyd y bydd yr arglwydd yn bendithio'r neges ac y daw pobl i'r oedfaon neu'r wefan a gwrando ar y neges trwy arweiniad yr Ysbryd Glân ac y cawn weld yr Efengyl yn lledaenu i eneidiau colledig mor wan i ni'n edrych. Dwi'n siŵr bod yna lawer yn chwerthin am yr oedfaon fel hon. Dwi'n siŵr bod yna lot fawr o ddirmig. Fi'n siŵr bod yna lot fawr o gobeithio am y methiant. Dwi'n siŵr o hynny. Ond mae rhagluniaeth fawr yn ef gorywch y cyfan yn diwedd. A'n gweddi ni yw y bydd yr arglwydd yn peri i'r Efengyl ledaenu, hyd yn oed o oedfa fach fel hon. Ond nid yna'n gweddi ni? Hyd yn oed, a ni'n gwybod bod hynny'n bosib gyda'r we, ni'n gwybod gall pobl wrando, ond hyd yn oed petai un yn dod i gredu yn yr oedfa hon ac yna mynd i rywle arall, a dychmygwch y lledaeniad gall digwydd felly, yn yr un ffordd i'r milwr fynd i rywle arall, gall hynny fod yn digwydd. Dyna'n gweddi ni ac i ymddiried yn rhagluniaethau, a tra fo ni'n wan ein bod ni'n gofyn o Dduw rho'r nerth i ni bara'n ffyddlon, i beidio ildio i'r temtasiwn, i newid y neges, i newid yr addoliad, i newid y ffordd o fyw. O Dduw helpa ni i fod yr hyn dylsyn ni fod. Y dawrhau, hyd yn oed heddi, o dywyllwch, o deyrnas yr un drwg, i deyrnas Dduw trwy Iesu Grist ein harglwydd. Ond nid yna'n gweddi ni. Fe bregethodd Paul, teyrnas Dduw. Gai ofyn i chi wrth gloi, ydych chi yn rhan, yn aelod o deyrnas Dduw? Fe bregethodd Paul am athrawieithau, am yr arglwydd Iesu Grist. Gai ddweud ydych chi'r unig ffordd i chi ddod at deyrnas Dduw yw trwy Iesu Grist, trwy'r hyn oll y mae e wedi gyflawni yn eich lle chi. Mae e wedi byw y bywyd yn eich lle chi, y bywyd perffaith. Mae wedi cymryd y gosb yn eich lle chi. Felly yr unig ffordd i chi cael dod i deyrnas Dduw yw at Iesu Grist. Dewch at y groes. Yn gweddi yw hyn, y cawn gwneud hyn gyda phob hyfrder yn ddiwahar. Na fydd unrhyw rwystyr, ac y cawn gweld lledaeniad yr Efengyl fel bu yn nghyfnod Paul, a fel sydd wedi bod sawl gwaith yng nghanes ein gwlad ni. Y cawn weld yr un peth unwaith eto heddi, ac yn hynny o beth i ni'n gweddio am ddiogelwch. Rhag ymysodiadau'r un drwg. Na fydd e'n rhwystro dim mwy, na fydd e'n cael gwneud hyn bellach, ond y bydd y gair yn cael lledaenu, ac y bydd yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu, gan bregethu teyrnas Dduw ac athrawieithu y pethau am yr arglwydd Iesu Grist, gyda phob hyfrder yn ddiwahardd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengyl, yn diolch i ti am ffordd i chawdwriaeth, yn diolch i ti am bob un cyfle i cael clywed, am y ffordd i ddod o dywyllwch i oleuni. Te'r gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn y byddi di trwy dy ras, trwy nerth yr Ysbryd Glân, yn dwy'n yn tywys pobl, trwy dy ras sydd yn anorchfygol at y ti dy hun. Te'r gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 563, arglwydd arwain trwy'r anialwch fi ber erin gwael ei wedd, nad oes yn ofnerth na bywyd fel yn gorwedd yn y beth, holl alluog, ydyw'r un am cwyd i'r lan. 563 gyda sefyll i'w chanu.
Yn arbed i'r ras sy'n harglwyd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth.